Паянхи куна республикӑра вырма ӗҫӗсен 70 проценчӗ вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай районӗнче пулса курчӗ. Унти вырма ӗҫӗпе паллашрӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта. Урпа кӑҫал савӑнтарать ӗнтӗ. 47 центнер ытла та илсе куртӑмӑр ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул. Тандем ятлӑ сорт элита ис килнӗ пулнӑ та. Ытти сортсем те ытларах ӗнтӗ эльф акатпӑр эпир. Эльф как бы и пивоваренный шутланать, сӑра тумакать, и фуража та пирӗн фураж ытларах кирлех ӗнтӗ хамӑр выльӑх валли. Кӑҫал ҫумӑр ҫуманран республикӑри чылай хуҫалӑхра кӗрхи культурӑсене пухса илессипе пысӑк ҫухатусем пулчӗҫ. Типӗ ҫанталӑк вара ҫурхи культурӑсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ тесен те юрать. Пӗлтӗрхипе танлаштарас пулсан куккурус тухӑҫӗ кӑҫал савӑнтармасть. Ҫумӑр вӑхӑтра ҫуманнипе вӑл шӑтса вӑй илеймен. Пурӗ паянхи кун эпир 6550 гектар ҫинче пуҫтартӑмӑр. Вӑл пирӗн 57 процентпа танлашать. Тупӑш пит пысӑках мар, анчах та пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах. Паянхи кун тупӑш 18 центнерпа танлашать гектартан. Мӗн каламалла ӗнтӗ, пирӗн кӗрхи культурӑсем пӗртак начартарах пачӗҫ, мӗншӗн тесен хӗл начар каҫрӗҫ вӗсем. Шанас килет, ҫак ҫурхи культурӑсемпе пирӗн тупӑш пӑрҫа тата пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен ӳсет. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Кӑҫал тӑвайсем ҫӗнӗ комбайн туяннӑ. Унпа ӗҫлеме те меллӗрех. Тухӑҫа та тӑкаксӑр пуҫтарать.